Аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхӗ черчен. Ҫакна май кӑшӑллӑ вирус ҫеҫ мар, ытти чирсем те вӗсен ҫумне ҫулӑхаҫҫӗ. Шала кайнӑ чирсем вара кӑшӑллӑ вируспа пӗрле организмра вӑй илсен кӗмӗл ӳсӗмрисен сывлӑхне тата та пысӑк сиен кӳреҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сыватмӑша килекенсем те ҫакна ӑнланаҫҫӗ. Ангелина Иванова яваплӑха туйса ревакцинаци тума килнӗ. Эпир ват ҫынсем чирлесрен хӑратпӑр, ҫавӑнпа вакцинаци тӑвас тесе шутларӑм. Пӗрремӗш укола туни 16-мӗш февральте, иккӗмӗшне тӑххӑрмӗш мартра, виҫҫӗмӗшне 25-мӗш октябрьте, халь тепӗр виҫ эрнерен 15-мӗш ноябрьте тӑваттӑмӗш укол пулать. Сыхлӑх эмелне яриччен тухтӑрсем сывлӑха тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Укол тунӑ хыҫҫӑн та ӑна тимлесе тӑраҫҫӗ. Утмӑлтан иртнӗ ҫынсене вакцинаци тума ҫак возрастри ҫынсем килеҫҫӗ. Вӗсем юлашки вӑхӑтра нумайрах килме пуҫларӗҫ. Вӗсем ӑнланчӗҫ. Утмӑлтан иртнӗ ҫынсем нумайрах чирлеҫҫӗ. Вӗсен ытти чирӗсем те нумай. Ҫавӑнпа та коронавирус чирӗпе чирлес пулсассӑн вӗсен сывлӑхӗ тата хытӑрах хавшать. Канаш районӗнче аслӑ ӑрури ҫынсем кӑшӑллӑ вируслран сыхланас тӗллевпе йышлӑн вакцинацие килеҫҫӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем вара киле тухса ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн прикрепленное населени 25 пин те 817 ҫын пулсассӑн паянлӑха первый компонент тунӑ 13 пин те 385 ҫын. Процентпа пулать 52%. Утмӑлтан халӑх пирӗн те Канаш районӗнче 7 пин те 306 тунӑ вакцинацине 4 пин те 491, вӑл пулать 61%. Сыватмӑшра черетсем ҫук. Кашниех тухтӑр патне ҫӑмӑллӑнах лекме пултарать. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.